1851 шарахь, 25 шарахь тӀом бина гӀазкхийн дуьхьал. Суьйраша, нохчаша, чергазаша. ТӀаьххьара في معركة Ахульго, 1859, тӀаьххьара маӀрака хилла بقيادة الإمام شامل. Эццехь истислам хилла, тӀаккха цара Къавкъаз ихтилал йина. Ихтилал йинчу хенахь, цара дуккха меттигаш, нохчийн меттигаш яц. Шайн баккхий зебаташ бац. Царна цкъа дурам, шозза дурам, и меттигаш царна йиккха. Кхано тӀехь хийцаделла и гӀуллакх. Айва, тӀаккха кхано بالستينات кхин цхьа савра хилла. Юха а хӀунда царна ницкъ буьйш ма хилла нохчашна. Меттигаш яьхна. Айва, тӀаккха цара юха, и тӀом юха цара иш эшийна. Юха хан яьлла, الحرب العالمية الأولى маца 14 ма бе. Цул хьалха ма баьхкина нохчий. Нохчий мугӀадара 1899. Иш эццера Хасо-Юьртахь гулбелла, аса яздина ду и. Хасо-Юьртахь гулбелла, بقيادة دينية، لأنه الهجرة من ناحية دينية باعتبار русаш, гӀазкхаша, царна ницкъ буьйш хилла. ШуьйӀаш санна ницкъ буьйш ца хилла, шуьйӀаша ламаз ма де, марха ма кхаба бохуш, и церан мабдаъ ла дини ма ю, ватани ма ю, ватани аьлча а илхьади ма ю. Къайсараш илхьадаш ца хилла, лакин цара зулам деш хилла. ТӀаккха оцу баккхий нах гулбелла цхьаберш, арабалларш кӀезиг ма бе, дукха ма бац. Иза, аса яздина 800 усра елхьа, мацул елхьа. Иш Хасо-Юьртахь гулбелла, цара къаид дини велла, ал-имам Тавцолт. Айва. И Ӏариф, Адольф, иш бовсар бу хьуна. Айва, Бауддин церан да ву, Бауддин ненан да хилла. Тавсолт. И Тавсолт, طبعا هو مش كرئيس ولا كذا، بس إنه цхьаьний ламаз деш, цхьаьний марха кхобуш, цхьаьний арабовла بقيادته. Туркошах цара цхьа ши шо хан яьккхина. Эццехь туркоша царна дукха, яъни, ахӀамият ца дина, дарбанаш а царна дукха хилла ма дац, хӀинцалера. Мудад хьайви ца хилла, кхин дарбанаш ца хилла. Шероно а, цамгаршо а уьш дуккха хӀаллакбина. أكثر من 50% уьш дӀабахана. Кхочуш уьш Алварехь висина Хьажа олу кхин Тавсолт вац. И эццехь Ӏийна цо Иордане а, Сире а, Либнане а, это جنوب الأردن, эццехь кхаччалца дегӀаре къаста а бина, церах цхьаъ Хьажа Ӏабдалла ву, айва, Назми деда, Назми вац, Назми ЖаӀфар, цуьнан деда ву Мухьаммад. Айва, уьш цхьа пхиъ бохург санна къаста а бина, бахийтина. Меттиг къасто. Ӏа меттиг даиман, хӀунда эццехь уьш халонехь ма хилла. Турко царна ахӀамият деш ца хилла. Айва, тӀаккха Маккан герга мел хуьлу меттиг дика ю, хӀекх фикра хилла-кх церан. Маккан герга мел гӀо дика ду. Айва, тӀаккха тӀаьххьара цара Заркъе къастийна, хий долу дела, е меттигаш йолу дела. Айва, тӀаккха уьш цхьа хан яьккхина, юха баханчу хенахь, церан къаид дини Тавсолт вац, Хьажа Тавсолт. Цунах и кӀотара Алвар хилла, туркон кӀотар. Цундела цунах Алварехь висина Хьажа олу. Алварехь висина Хьажа. Айва, и хӀорш юха баханчу хенахь, мел хан яьккхинехь, ялх бутт баьккхинехь, мел хан яьккхинехь, и дӀа хелхина карийна. Айва, тӀаккха эццахь болчуша Хьажа Ӏабдал къастийна. Имам ад-дини. Айва, тӀаккха эццехь дӀаваллий Товсолта хьажа вац. Тасат тар, Тасат олу цунах. Айва. Цунна йоӀ ялийна Хьажа Ӏабдаллас. Цуьнгахь кхин хьалха кхин цхьа зуда а хилла, бер а хилла, йоӀ а хилла. Айва. Цо и ялийна, иштта новкъа баьлла, кхочу-кхочу ЗаргӀе кхаьчча, ЗаргӀе кхаьччу хенахь, эццахь машен тӀе ма де, Хьижазе гӀуш. Эс машен тӀена юххехьа, эс меттехь цхьа буннаш яра, хӀуъ елахь цхьацца дӀабийша меттиг а йина. Эццехь тӀаккха зударий билхина боху, хи, сераз зарга дац хи. Вуно генахь ду, чунехье ю хи хьалха. Зударш тохуш ма хилла хи. ХӀинца а хила мега ДегӀаста ца хаьа суна. ХӀинца-м хьанфиш ма яц церан. Айо, дӀа догӀу, дӀа чунехье бахана, и кӀудрий чохь и хи да хала ма де, бекъа мохк бу, хенаш дац, хӀума яц. Айва, тӀаккха уьш туркоша царна меттигаш еккха, Заркъехь, хӀара Ӏаиланна, цхьа дунум, цхьа дунум ах хилахь, меттигаш еккха, хӀара мо тӀаккха шена, поппарахха, эрза тхов болуш, дукъонаш долуш, и цӀенош дина. Айва, Хьажа Ӏабдаллас къастийна меттиг, цунна нохчийн маьждиг дац, Заркъехь долу. Цунах ЖамаӀ Шишан алар. Айва, юкъахь некъ хилла, хӀинца хӀокхахь хӀара некъ санна, эццахь дерг маьждиг ду, хӀара цунна цӀенош хилла. Айва, тӀаккха и гонахьахула цара дувар йина, кхо неӀ йолуш, уьш шайн бежнаш хӀума дажо, Ӏехий а дажо, ара а бовла, ара а боле, маьркӀажехь цӀа богӀуш хилла, тӀаккха и кхо неӀ дӀакъовлуш хилла. ДӀакъовла хьан, айва. ДӀакъовлуш хилла, хӀунда царна гӀазу ма хилла. Айва, тӀаккха кхин цхьа хӀума ду, хаза хӀума. Эс гонахь болу бани бац, бани дин ЗаргӀе кхаччалц и мантакъа ерг. Царна пхоьзза дийнахь санна дийнахьа цхьа а мохь хьоьцуш хилла, молла кхайкхар дац. ТӀаккха цхьаъ ваха а вахийтина, эс дувар, цара гонахь дувар ма йина. Кхо неӀ йолуш, и шайна гӀазу чу ца хьовдийта. Айва, таьӀа, эс дувар тӀехула тӀе а валийтина, цара мохь хьаккха, и нах баккхий нах кегийрий цхьа, царна массара ламазаш ма хилла. Чу а вахана, корехула хьажа а хьаьжжа, цара хӀун до хьажа? ДӀахьаьжча, цхьаъ хьалха хӀоьттина ву, тӀаккха магӀа-магӀара дӀа а хӀиттина, тӀаккха охьатаьӀаш хилла, юха латта а гӀой, юха сужуде хьала а гӀой, дӀа-дӀа. Ламаз хӀун ду хууш ца хилла бани шен. Ка маълуме, ай маълум баккъалла хилла ду хьуна. Айва, тӀаккха хул-хулуш, эс Хьажа Ӏабдаллин кӀант Бауддин, 23 шо долуш, балди раис, балди, بلدية الزرقاء تأسيس йина 1928 بزعامة بهاء الدين, и шолгӀа хьажа ма вей хӀинца. Важа веллачул тӀаьхьа хьажа хӀокхунга ма кхаьччи. Айва, эццехь цунна Ӏудваш нохчий хилла, Масин Ахьмад ву, Мухьаммад Ильяс ву, Хьаддад, Зуьхьер да. Айва, Хьажа Хьамза ву. Айва, 1939-ехь, сан 5 шо дара, суна дагадогӀу, Заркъахь кахраба яцара. Бауддина Фаластине вахана, царна жуьгтий бара, айва, мотор эцна, мотор лелийна, кахраба яийтина. Суна кахраба йоцуш дагадогӀу, и кахраба йиъчий дагадогӀу, 39-ехь, сан 5 шо долуш. Йоцуш хенахьа, дуьххьалера раиси ши некъ ма бе, شارع الملك فيصل, нохчийн маьждиг долу некъ. ТӀаккха кхано тӀехьо Шамлой баьхкина, эццехь кемп хилла, ингалсаш болуш ма де. Айва, и бахьана долуш Шамлой баьхкина Заркъе туджараш. Эс нафс шариӀехь ши маьждиг дара, нохчийн маьждиг, Шамло маьждиг. Вон шен генахь доцуш. Айва. Айва, и кахраба яле, и цхьа стаг ламецна хьала а воле, лакхахь цхьа зока санна цхьа Чу мехкзат дутта. И мехкзат да дутта, чу фитиль илла, и латора. Айва, и дагадогӀу суна, тӀаккха карабина дагадогӀу суна. ТӀаккха 38, и 39-ехь ду, тӀаккха 38-ехь نفسه بهاء الدين عبد الله كرئيس بلدية أو رئيس بلدية عن عمر 23 سنة، مواليد 1905 ву и. Айва, тӀаккха цо мотор йиллина хи даийтина. ЦӀенош, хьанфеш хӀума, мотор, хьавуз, аса маьждигна юха дуьхьалехь яра. Хьавуз. Айва, и хьавуз массо заркъен тоьара, хӀунда заркъе суккан аса хенахь 2000, 3000 бен хилла ма вац и. Айва, тӀаккха и цо и кахраба яийтина, хьавуз яийтина, кахраба йиъначу хенахь, аса кахраба тӀехьоьжуш верг тут вара. Цуьнан цӀе Ахьмад Шохалби ю. Цуьнан кӀант коронахь дукха хан йоцуш, ши шо хьалха Ӏабдалла бохуш велара. Кахраба 12 аьлча дӀакъовлара. Дийнахь 10 аьлча делахь, 12 аьлча делахь, латора, буьйсанна 12 аьлча дӀакъовлара. Цо хӀун дора, аса тутас, нохчо вара. Цо яц, on-off шозза йора. 11 ах даьлча. ХӀинца ах сахьт даьлча кахраба дӀайовш ю, эццахь манганаш дацара, ая моттанаш бара. И моттанаш даьхке, кечлора, шайн дӀабийша ма де, 12 аьлча тӀаккха ниса кахраба дӀайовра, нах тӀаккха дӀабийшара. Яъни, тӀаккха 32-ехь كأول نادي والنادي الفيصلي، النادي القوقازي Сувайлехь таъсис йина Идрис Султан вац. Иза Заркъера бу, хӀокхеран Банкил Ислами яц, и меттиг цунна хилла ю. И раис волуш, Къасим Булад а, уьш Сувайлехь хилла, и наиб волуш, тӀаккха цара хӀокхахь хӀорш нохчий Заркъехь дукха болу дела, цара Надил Къавкъази Заркъе яхийта. 1932 تأسس النادي القوقازي والنادي الفيصلي كأول ناديين في الأردن. Айва. Эцу хенахь футболах ловзуш берш шиъ воцург берг нохчий бара. Шамсо ТӀаш вуно гӀараваьлла вара, Ясин Ӏабидин голаржий вара, кхин бара, Амир вара, Амир Аюб вара, кхин бара, кхин бара. ТӀаккха тӀаьхь-тӀаьхьа нохчаша и гӀуллакх Ӏаддитий, хӀинца кхано таманинате кхаччу хенахьа, Надил Къавкъази لاعب нохчий цхьа а вацара, берг Ӏарбий бара, цхьа шерксий вара Вацрера вогӀуш. Надил Къавкъазехь, كمثال يعني. وهيك يعني بشكل مختصر، بس هو кхин дийца нохчий тӀехула хӀуманаш ду, сайга дийца ма де. هذا عن، тӀаккха мадрасехь سنة 48 кхаччалц, Фаластинхой 48-ехь Накба хилла баьхкина ма бу. 1948 кхаччалца кӀентаршна цхьа мадраса яра йирг Заркъехь. Аввалера дийнахь сабиӀ кхаччалц. Хьо танавий кхочуш дӀавалаш велахь, хӀара дийнахь Ӏаммане а гӀуш, Ӏуьйранна, суьйранна цӀа а вогӀуш. 1948. مدرسة واحدة للبنين. ЙоӀаршна أظن الصف الثالث أو الرابع. Цхьа مدرسة واحدة. يعني هذا بشكل عام. ТӀаккха со 48-ехь صف سابع чекхвели. Эцу хенахь мадрасехь тхуна молламаша масттара, хӀуъа дижи, са кӀезиг велавелчий, иштта ца еттар, иштта дохар. ТӀаккха сайн мадраса ца еза дела, аса сайн дела, суна синаӀе ваха лаьа эли. Санави ваха бакъ ма вай. Тхо 12 вара. Тхо صف аввалехь долчу хенахь, 72 طالب вара. Церах мел кӀел ткъех нохчий вара. ХӀунда дукха берш нохчий ма бара сукканаш. Айва, тхо сабиӀе кхаьччу хенахь, нохчий шиъ виси, цхьацца висаш, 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 висаш. Ӏара Бахауддин вац, иза Бауддин да, ав раис баладия. ХӀинца туваш хуьлий. И со а, пхиъ шамлой а, туджар Шам, биснарш Ордуни. Церах цхьаъ висара, тхо нажахь делара, Со СанаӀе вахара, Ӏариф тӀаккха Ӏамманехь кхочушйина, хӀандаса деш Алмане вахара. Мисал боху аса. ХӀинца муха хийцаделла хьал Иорданехь бара нохчий? Хьалха муха дара хии вайна, хӀинца муха ду? Айва, цхьаъ ду, хӀинца في مقولة فلسفية. The only constant thing is change. هاي مقولة فلسفية. المجرات تتغير، хӀинца малх 5 миллиард шо даьлча, цуьнан طاقة чаккхе ю, بتوسع. كل شيء يتغير ما عدا ال change اللي هو التغير. Айва. Эцу хенахь нохчий кӀезиг бар, лулахой бар, яккхий керташ яр, мацари хьайбанаш дар, котамаш яр. Айва, пӀераскан буьйсанна, сагӀенна, мискан болчарна, я шура, я хӀоаш, я хӀара асакхехьа, хилкхехьа къас, шураш, хӀума. Айва. И дар, тӀаккха воше, хӀара буьйсанна воше сакъера гӀор, мацари кахӀраба яцар, панар олу-кх, панар мукъалакх муш, и дов. Айва, хьо волавелчий, мох хилчий, дӀа ца йо и. И панар цунна, хӀунда кахӀраба ма яцаре, 39 хьенан йой. Вошен са а къоьре, хаза шайн ма забар шай, хӀума дой цӀа гӀор. И воше инзаре дика бар, гергара хилий, ца хилий. И хӀинца хийцаделла. И хийцалу, и цхьана дийнахь хийца ца делла. И Ӏабар, иша кхаьчча, 1980 кхаьчча, 22 шо хуьлий, бӀе 22 шо ду. Дукха хӀума хийцаделла. Айва, كمثال, хӀокхехь Хьамди Хьамид вовза хьуна. Айва, церан деваша хилла, Айюб бохуш. أول شاب شيشاني корта хӀума ца туьллуш. Цуьнан цӀе Айюб хилла. И بالصدفة Заркъешохь хи ма дарий, على مدار السنة, айманаш а хилар, чохь дийча а дуьйцуш ма дарий. Чохь гӀаркъ хилла велла ву и, كمثال. Исрепил бохуш ша, 1999 дине тӀе ваьлла, я нохчий хӀокхе кхаьчча хенахь 2 шо долуш, цо сога дийцина, Сигерка озар баккхий нахана хьалха, цул доккха эхь хилла а дац. ХӀинца хи ма де, Заркъера хи, سيل الزرقاء алар, على مدار السنة. Шине агӀор зозкъамаш, эрзаш, зокъамаш, хенаш, айва, Сигерка узучо, цо ша сога дийцина, Исрепил бохуш вари. Ша Сигерка узучу хенахь, эца хан юххе, эца сан эрзаш юккъе а гӀой, Сигерка латой, Ӏаммане агӀор 30 метр цхьаъ хӀоттой, жима стаг, айва, Сухне агӀор цхьаъ хӀоттой, 30 метр. Айва, тӀаккха геннара вогӀуш воккха стаг велахь, шок локхуш хилла, тӀаккха хӀокхо Сигерка дӀайойуш хилла. ХӀокхунна хӀара гуш вац. Вайшиъ а гуш вац. على بعد 600 метр нохчий стаг беша бошмаш охьавогӀуш ву, шок локхо Сигерка дӀайойуш хилла. كمثال. Айва, хӀинца пхьош, доцу пхьош, тхо мел Заркъа йовха ма е. Мел йовха хилчий, 50 хилчий а, кашнаш кхуьуш, ах пхьош духна, эцце вахар доккха эхь хилла. Корта хӀума хила езаш ю, хӀара я цирг юхна ю, я пхьош дехала дезаш ду. И тоххара чекхдаьлла. Цу ваккхий цхьа цунаш дара, Исрепилга ас дийцина, айва, суна тӀехула, со Алмане 59-ехь вахана. Ялх бутт баьлча, ас радио Грозныйга кехат дахьийтина باللغة الإنجليزية. Радио Грозный. Ингалс маттахь. Цхьа бутт бена, ши бутт бена, кхо бутт бена, кхо бутт баьлча, жоп деи суна, гӀазкхийн маттахь язйина ду. Айва, цӀе Халид Мусаев. ТӀаккха بالصدفة من حسن الحظ Хьалабера эрмало вара Алманехь, ас дешчу жамиӀанехь матнаш Ӏемош, من جملتها русий мотт. Ас и ваче вахана сайн таржам дайти, цо ша цехь болх беш моваззаф ву, дӀа ца ала, ас юха кехат дахьийти, цо юха даийти, тӀаккха ас цуьнга абат дийхи. صف أول، ثاني Ӏамош долу жайнаш дац. Айва, цо иштта суна даийти, ас ӀабдулгӀанига, Фахрога дахьийти. Эццехь тӀаккха цара вукхеран Ӏинван йовзина согара. эццехь доладелла ду и. 1960. ТӀаккха устувана шаийти илли деш дац. Иштта ас ӀабдулгӀанина а, хӀара ӀабдулгӀанис язйина ду хӀара жайна ма де. مع إنه صف رابع ابتدائي. Мотт, гӀиллакхаш дика Ӏалашдан хӀун дийр дара вай хьан хетарехь? Цкъа делахь, мотт Ӏалаш ма беза, нохчийн мотт Ӏамо беза, йозан дина ма де. Айва, тӀаккха вайн нохчийн мунасабаташ елахь а, хӀуъа делахь а, вошен гуллуш, хӀинца مع الأسف الشديد хьалха хьажал. نادي القوقازيات اللي هو تأسس في 1932، بالخمسينات، цу Алмане вахале, мактаба яра, хӀокхул йоккха мактаба яра. И мактаба нахана дешначун иӀара лора. Цхьана баттахь деша дерш юхалора. Ша жайна а эцна, и жайна тӀаккха надена лора. Йоккха мактаб хуьлуш яра. ХӀинца цхьа жайна дац. Цхьа жайна дац. Йоккха мактаба яра. ИӀара ца луш. Меттиг таражу хилла. Айва, хӀинца хӀокху юьртахь, цу хенахь олуш ду-кх иштта, цу хенахь нохчий юх-юххехь болу дела. Айва, цара мотт Заркъахь болчаралла, Сурехь болчаралла дика Ӏалаш бина олуш ду-кх, хӀетта гӀиллакх тӀехь ма де. И тӀаьхь-тӀаьхьа гӀеллуш ду. И кегийрий, хӀинца баккхийнаш дукха бисина ма бацара. Со хӀинца нохчийн юкъахь ракъам 3 ву, сол воккха шиъ ву. Со ракъам 3 ву. Кегийраш, и шуна тӀехь ду-кх, аша лела, аша тӀеластийла ду-кх. 4/4/78. Ас нохчийн Ӏияд яцна, Сувайлехь виъ лор вара. Ши сайдария яра. Сайдария Сувайлехь хӀара яра, хӀокхахь ерг, хӀинца хийцина. Ши сайдария яра, виъ лор вара. Доктор Ахьмад Абурман, доктор Даламе, доктор, кхин цхьаъ и Америке вахана. Со أربع دكاترة وصيدليتين في سنة 1978. تصور. Айва. Кегий нахана дӀакхайкхо хӀумма хир дарий хьан тӀаьхьарий? И дукха и кегий наха вошеца дика хилар, вошеца хьасо чӀагӀдар, гӀиллакх, мотт Ӏалашбар. ХӀинца баккхийчарна воккханиг дукхахьолахь я цӀахь хуьлу, я маьждиге гӀо, я цӀа вогӀу, кхин хӀума да ма дац. ХӀинца баккхий нах дукха ма бац. Уьш лелалуш ма бац. Шу сахьат ду, аша шайн вошен юккъехь и гӀуллакх чӀагӀдан деза ду-кх.